Frow, mi doo. Fa i sidon so? A den koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi ya. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, i abi freezers, ijskast, Philips lampu gi i nyunsu, doose, winsi ai baala kon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eet set, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi, e siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniiwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu yu á wani mi anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e holi a frow ye. Yu o pai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Reivas na a pe i mu de fu ala yu PVC-skroten a ini 25 sowtu kololu, Decolight anga Kings Panel, na omen sowtu a baala, 20 centimeter. Ala PVC-lijsten u abi gi yu tu, dakgoten, badkamermeubilair, doo. Tegels, razorblade, gipsplaat anga cementbord. Reivas de na Kownustati, nombu 93. En doo opo gi yu mondeti anga feeda, 8 yuu mamanten te kon miti alufu 5 bakadina. Sata, 8 yuu te anga 1 yuu. Reivas e dini a libi makandaa, en ala san ai seli na fu bun kwaliteiti. Kon u kai a nen makandii. Ná feegete, Reivas, Reivas, Reivas na a pe i mu de. Kownustati, nombu 93. Kai den nombu 403-2335, efuso 403-254. Reivas na a kownu fu ala den sani di yu abi fanowdu a ini yu osu. Intramar NV. Tide na tu dei wooko, du fu 3 dei fu 9 mun fu bakayali, a so CTV anga a nyunsu. Den sportman Miguel van Assen anga Renzo Tjon Ayu, dan den kisi financiële ondersteuning fu na bedrijf GoTo. Den kisi a financiële ondersteuning omdat den wani yeepi den fu realiseer na doel fu den fu du mee na a Olympische Zomerspelen a ini 2020. Dati na taa yali. Na Zomerspelen e holi a ini Tokyo. Na a bedrijf dan a wani yeepi den, den e kai en Road to Tokyo, fu solugu taki den abi ala san den abi fanowdu fu doo Tokyo a ini 2020. So den teken wan sponsoringsovereenkomst anga den tu sportman ya so. Hinkstapspringer Massa van Assen anga suweman Tjon Ayu, dan ala fu den, den teken apart wan contract anga a bedrijf fa mi piki yu. na a contract e go abaa na kostu fu onderhoud enseefi, ook tu trainingskampen en ook tu fa den mu doo fu teke paati na den wedstrijden di den mu du fu kan doo Olympische Spelen. GOTU teke den kostu ya so ne en tapu gi den yonku sporters ya. Assemblee membee Misi Krishna Mathura fu VHP, da a taki a nái fika san a be taki a fesi kaba, taki na a regering ya so no wani of den nái meke moiti fu feti na drugsprobleem a ini Saanan kondee. Na regering e luku fa drugsmafia e ligei a ini a kondee e du ala sowtu sani. Na so Misi Mathura tyai kon a fesi. A taki na a sika drugsrapport fu Saanan kondee 2019, dan a soi ne en tapu taki Saanan kondee bijna nái du noti fu feti na drugs. En efu u á luku bun, te u luku den resultaten fu na sika rapport, da a kan taki na nationale risicoanalyse di den mu kon holi na Saanan kondee taa yali, da a kan taki den poti Saanan a ini baaka buku. Bika efu u nái du noti fu feti drugs sani a ini na kondee, dan a ná a taa fa, da international a ini baaka buku den o poti wi. En dati o de wan gaan sen gi Saanan. Ne meke ai howpu taki na regering du wan fasi fu solugu taki den e feti na drugs, den e meke ala moiti fu kisi den gaan basi. Den á mu e luku den pikipikin man di e seli pikipikin sani a sikin pasi ya. Ma den sama di e importeer, e exporteer na drugs, a den den mu feti fu kisi. Eside, wan pisiten fu 10:30 mamanten, da wan patiënt a ini a Academie atiosu, a so a be puubei fu dyombo go kii enseefi. Den taki wan pisiten fu 10:30, dan wan patiënt fu Cubaanse afkomst be go a wan fu den stellatie di den sete poti ape e seeka na derde etage. Di den si en, den bel kai sikowtu anga brandweer fu kon taki anga en, ma a no be e yeepi. Ook tu Cuba sama di e wooko a ini a atiosu, den kai kon fu yeepi taki anga en, fu den be kan fusutan denseefi moo bun, ma dati seefi no be e yeepi. Den lontu piki matasi poti lontu na den gebouw di de na ape fu kande toku so a be dyombo dati a á be kisi mankei ofu kii enseefi. Den taki go taki kon, ma toch so a patiënt ya so dyombo. En a kai a wan fu den matasi di den be poti. Nownow de den poti en a ini atiosu baka, a ini kaba, en en toestand de stabiel, den pikin u. Ma den á sabi saide meke a be wani dyombo go kii enseefi. Dati na leiding fu na atiosu piki a ini wan persbericht. Na wan activiteit gi in het bijzonder den pikinenge. Allerlaatste weekend a ini a mun augustus, da den e holi sowan activiteit. Dati Odette Miranda fu Bromtyi fu Tamara na Village di den e holi du fu derde leisi, piki wi. Taki a wan moi project di den ontwikkel gi na pikin. En den fende taki den pikinenge mu fende bun fu ontplooiingsperspectieven. En den fende toegang tot creatieve en ook tu recreatieve anga culturele vorming den mu abi. Tjeskis na initiatiefnemer, of kon taki a bedrijf di teke a initiatief fu start sowan project. En Misi Miranda na a coördinator fu a hii project ya so. A ini Palmentuin, dan a so den de bezig anga den pikinenge. Feeda di pasa, dan First Lady fu wi, Misi Ingrid Bouterse-Waldring, da a du na opening fu na village ya so. Den rei lontu anga baisigii, poti boomiki a den baisigii. En a be de wan moi moment fu si. Den pikinenge, dan den kisi a kans fu be mag pee a hii weekend a ini Palmentuin. Sonde di pasa, dan den sluit en af. We teke a break even, daarna den buitenlandse berichten. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasimachine booko. Da anga kasimoni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasimachine, da i luku a wooko sani fu mi. A bun. Ei, yai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan ya. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu, yu abi freezers, ijskast, Philips lampu gi i ini osu, doose, winsi ai balkon yu wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. Yu abi beenki, stilsa, eight set, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniwan taa sani di i e du, yu abi den. En gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu á wani de anga i paati tu, a betee go poti ala den sani ya. A wan wasmachine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e holi a frow ye. Yu o pai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Reifas na a pe i mu de fu ala yu PVC skroten a ini 25 sowtu kololu, Decolight anga Kings Panel, na omen sowtu a baala, 20 centimeter. Ala PVC lijsten u abi gi yu tu, dakgoten, badkamermeubilair, doo. Tegels, razorblade, gipsplaat anga cementbord. Reifas de na Kownustati, nombu 93. En doo opo gi yu monde te anga feeda, 8 yuu mamanten te kon miti a lufu 5 bakadina. Sata, 8 yuu te anga 1 yuu. Reifas e dini a libi makandaa, en ala san ai seli na fu bun kwaliteiti. Kon u kai a nen makandii. Ná feegete, Reifas, Reifas, Reifas na a pe i mu de. Kownustati, nombu 93. Kai den nombu 403-3335, efuso 403-254. Reifas na a kownu fu ala den sani di yu abi fanowdu a ini yu osu. Intramar NV. Buitenland e tyai u go gelijk na Engeland. Ape dan na Britse premier Boris Johnson, dan ai meke moiti fu taki anga den parlementariërs fu solugu taki den ná fu schrijven algemene verkiezingen uit. Ai taki anga den fu no solugu gi vertraging na a Brexit deal. Den parlementariërs, efu toch den stem gi wan no deal Brexit, dan wani a no wani, dan a abi fu schrijf wan verkiezing uit tapu 14 oktober. Ma a no wani a sani de, a suku fu taki anga ala sama fu solugu taki den abi wan bun deal, da den komoto a ini na Europese Unie. Ma efu a no man taa fasi, da enseefi ná a no wan taa keuze fu sikiifi nyun verkiezingen uit gi na kondee ya so. Argentinië abi bunbun polobelema te ai go abaa na monisee fu a kondee, bika den e puubei nownow fu abi controle abaa den valuta. Ne meke den poti valutacontroles fu solugu taki den stabiliseer na markt a ini na kondee ya so. Den wani taki na kondee mu komoto a ini na dipi crisis di a de nownow na overheid, dan den taki efu wan bedrijf de di wani bai buitenlands moni, da den mu kisi toestemming fu na centrale bank fu na kondee. Anders den ná o man, bika na peso, dati na a munteenheid san den e gebruik a ini Argentinië, dan a waarde fi en saka nownow de. A saka di a saka de, den wani taki a mu stabiliseer, daarom meke den e tref ala den maatregel ya so. Den overschrijving go a buitenland ook tu, da den bedrijven o abi toestemming fanowdu fu na centrale bank. En daarnaast den o solugu ook tu fu taki anga IMF fu akisi den fu den no pai na lening ete di den be du na IMF. Anga disi dan den e howpu taki den sa abi pikinso moo ruimte fu kan seeka den financiële huishouding. U kon na a kaba fu na nyunsu fu tide, mi taki gaantangi dati i luku en mi e winsi i wan moi switi dei go moo faawe. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, i abi freezers, ijskast, Philips lampu, gi i nyunsu, doose, winsi ai bali kon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. E siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniiwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu i wani de anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e poli a frow ye. Yu o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Reifas na a pe i mu de fu ala yu PVC-sikowtu a ini 25 sowtu kololu, Decolight anga Kings Panel, na omen sowtu a baala, 20 centimeter. Ala PVC-lijsten u abi gi yu tu, dakgoten, badkamermeubilair, doo. Tegels, razorblade, gipsplaat anga cementbord. Reifas de na Kownustati, nombu 93. En doo opo gi yu mondeti anga feeda, 8 yuu mamanten te kon miti a lufu 5 bakadina. Sata, 8 yuu te anga 1 yuu. Reifas e dini a libimakandaa, en ala san ai seli na fu bun kwaliteiti. Kon u kai a nen makandii. Ná feegete, Reifas, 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 na a pe i mu de. Kownustati, nombu 93. Kai den nombu 403-2335, efuso 403-254. Reifas na a kownu fu ala den sani di yu abi fanowdu a ini yu osu. Intramarijn Vee.